Russia na Donbas to offensive chathaki bachairakta US na Ukraine da war plan thakre. Russia na Ukraine ga Donbas region da offensive chathari ngai cherak asida US na Ukraine da war plan thakre haina official report amagi matungina phongdok le. US na Ukraine da thariba war plan amadi masigi machak mathum sing adu mayek sengna di phongdoki dei Pentagon gi maike de gi pikiba statement amada hairiba na haujikti Ukraine na fixed swing aircraft ki ahenba masing lairaga ne US amadi Europe ki maike de gi hairiba haujik Russian force na offensive chatharki bachairak asida US na Ukraine da ahenba war plane sing thaba yakre haire US President Biden na Europe ki lusingba singa wari sanaki bada hairiba na Russia bu lana sida pressure pibagi chang hengathanabagi damakta US na Ukraine da land gi plane sing adu thagadavani haire Canada, Japan amadi European Commission gi lusingba singnasu President Biden ga wari sanakre Japan amadi European Commission gi maikei da gisu US pu Russia da pressure pibagi thawong sing hengathanaba taksidle masigi paukhumoi na US na haikibada Ukraine da pigadoriba land gi plane amadi khusu khulai sing adugi matangda Marik sumba wafam di phongdokhide NATO gi lanmi singnasu Ukraine gi lanmi sing US na sava hawaizer kapa hinabagi damakta training piragani haire Russia na di Ukraine da lan gi khusukulai singgi mateng pisiliba dugi matangda US da complain ama thangat khrei marak asida Russia gi maike da gi Ukraine gi Mariupol da leriba fighter sing adu khulai thado hanana bagi ultimatum pi khrei hauzik Ukraine gi Mariupol city asi Russia gi lanmi sing language chansilaga thamlebane Ukraine gi forcing nasu Mariupol gi airport ta section thorang sing Lokhat khrei Russia na de Mariupol da leriba Ukraine gi lanmi sing adu adubu Mariupol da leriba Ukraine gi lanmi sing adu handokpagi wafam di leite haire Ukraine di hana na Russia gi force ka Mariupol da khut thongna riba lanmi sing adu surrender tawbagi wafam leite haire US amade masiga khongbu oina chatmina riba laibak sing adu na Ukraine da ahenba khusu khulai sing pibada ayaba pire haire US amadi atai atopa laibak kaya amanasu Ukraine gi President Volodymyr Zelensky gi maike dagi US amadi atopa khungbu oina chatminariba laibak singda war plane yauna khusu khulai sing pibinaba taksin khibadi lairibane Ukraine di US dagi pitharakadoriba lan gi khusu khulai sing aduna Russia na Donbas da nona offensive chatharakpada thengnanaba sem saduna lai haire US na thadagadoriba lan gi khusu khulai sing adu artillery anti-tank amadi air defense system sing ne US Defense Department adi US na lan gi khusu khulai sing asi pusinbada ayaba pire haire Russia Ukraine lan gi wari sanaduna ingtappa waroisin puraknaba EU na taksin khrei numit marini lal lepnaba apil tawkhrei Russia amasung Ukraine gi lan laibak ani gi marakta wari sanaduna ingchikna waroisin puraknaba African Union EU na apil tawkhrei African Union Commission gi chairperson Moussa Faki Muhammad na laibak pokpa numita Russia gi Foreign Minister Sergei Lavrov ka phone da wari sanabada apil asi tawkhibane sairak sida Orthodox Christian lining chatpasingi senglaba sayol manungda humanitarian aid corridor sing hangba yahanna bagi damakta Ukraine gi lan numit marini lepnaba UN Secretary General Antonio Guterres na apil tawkhrei West na Ukraine da henba khulai sing piba yakhrei Russia na Mariupol da piba surrender gi deadline sangdokhrei West na Ukraine da lan gi sakti lereba khusu khulai sing pigani haibagi thajaba laikiba chairak asida Russia na Mariupol da piba deadline gi matam madu sangdokhrei haina official report amagi matungina phongdokle Russia gi artillery amadi rocket barrage sing sisinaduna Donbas region asida offensive chatharaki ba chairak asida US amade masiga khongbu oina chatminariba laibak singna Ukraine da henba lan gi khusu khulai gi mateng piba yakhrei Donbas region da soknariba lan asida Ukraine gi lanmi sing adu surrender tawnabagi wafam khangan khe marak asida US na Ukraine da chathariba lan asi akan mamawong da yaning da ba utle Mariupol gi city asisu akan bamawong da thingba pire Russia na di lan asi chatharakiba matamda Mariupol asibu control tawnanaba yamna kanna hotnakhe Russia gi troops sing asina Mariupol bu Lauksin bangam bahai base chathariba lan asida makhoi gi oina strategic gi oina su achoba mai pakpa ama oina lawgadoriba ne Mariupol hairiba mafam ase pro Russian separatist sing leiriba Ukraine gi nongpok thangba lamdam gi saruka Crimea region ga samnariba mafam ama ne
ꯏꯪ 2014 ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯁꯤꯌꯥꯅ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯌꯥ ꯔꯤꯖꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯦꯅꯦꯛꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯁꯤꯌꯥꯅꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯎꯄꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯑꯜꯇꯤꯃꯦꯇꯝ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯔꯁꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯖꯦꯂꯦꯟꯁꯀꯤꯅꯁꯨ ꯃꯥꯔꯤꯎꯄꯣꯜꯗ ꯔꯁꯤꯌꯥꯅ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯑꯣꯐꯦꯟꯁꯤꯞ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯦꯁꯇꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯦꯁꯇ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔ ꯄ꯭ꯂꯦꯟꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯔꯤꯎꯄꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯚꯤꯂꯤꯌꯟ 6,000 ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯕꯁ 40 ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯔꯁꯤꯌꯥꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯒ ꯁꯦꯞ ꯀꯣꯔꯤꯗꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯁꯤꯌꯥꯅꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯎꯄꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯟꯚꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕꯗꯤ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯔꯆ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯥꯔꯤꯎꯄꯣꯜꯗ ꯔꯦꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯟꯚꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯚꯤꯂꯤꯌꯟꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯁ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯔꯁꯤꯌꯥꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯗꯣꯟꯕꯥꯁ ꯔꯤꯖꯟꯗ ꯁꯣꯛꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯂꯦꯞꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯔꯁꯤꯌꯥꯒꯤ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 19,000 ꯂꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯂꯥꯏꯟ ꯇꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯦꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫